wawqillaykuna pallaykuna imapaq chayta dueñoyaykuspa mallay mama imataq kay pasakura chayta dueñoyaykuspa se ha cortado me parece sí se ha cortado mamallay mama. A ver, kutiriykamunchu? Sí, sí, a ver, de vuelta nos hemos conectado. Mil disculpas, wawqillaykuna, pallaykuna, internet, internet que wichirikurun, qunqaychallamanta wichikuykun señal. Wawqillaykuna, pallaykuna, como kutiriykaramun, hinaptin ñataq tukupachaykusunchik, rika, ñuqaqa apagachkarqaniña, ña chiki wañukunña, mamallay, mama, maylawninraq perderon, imaraq pasakurun nispa nichkarqani. Antes chay internet kutiriykamun wawqillaykuna pallaykuna, ya estamos al aire nuevamente. Chaqay antes wayraman kutiriykamunchik rikaw. Apagasqamantaña ripukuymantaña rikaw. Entonces kay nichkarqanchik, bueno, tukupachaykusunchik, aunque ya son 9:10, pero ya le damos otro 10 minutitos más. Nichkarqanchik rikaw kay a nivel internacional wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos kachkan fracaso. Aunque chay noticia internacionalman dependen, pero rimasunchik kay Banco Central Reservamantamiki, pero chay tupachinapaqmi necesario kay huknin entendinanchik. ¿Ya? Entonces nichkaranchik rikaw. Kay banco, mejor dicho, kay Estados Unidos riki fracasoman yaykuchkan. Qullqitas debikun tanto tantota manachu haynawataq nichkarqanchik manas hasta llapa trabajadorninkunaman paganapaqpas qullqi kanchu nispa nichkarqanchik. Yaqa killa mana qullqiyuq kakurqa manas ni soldadokunaman, policiakunaman, ni llapa chay oficinistakunamanpas pagananpaq karqachu hasta oficinakunatas wichqaykurqakus por falta de plata nispa nichkarqanchik. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna kay Estados Unidos riki kay Madurota hurqurunku chay Venezuelapi kakun petróleo, quri, gas kakun riki wawqillaykuna chaywan recuperakunanpaq, porque kay Estados Unidosmi imata munachkan kunan chay recursos energéticos, recursos naturales, chay qullqiyu qullqipa chanin kaqkunata nisunchik ya petróleo, gas, tierras raras, quri, qullqi chayku llaqtakunata wawqillaykuna paykuna dueñoyachkan riki aw, porque kay Perumantapas igual qipikuchkanku riki a través de sus empresas riki mineras transnacionales chaynintakama qipikuchkanku gratis prácticamente gratis llapa quri qullqinchikta mana huk soltapas pagaspalla y paykunataq apoyakunku, pero chayna kachkaptinpas igual riki fracasomi yaykunku, chaysi riki kay política Estados Unidos kachkan riki llapa chay energéticos dueño rikaw, como caso de Irán, Irán kakuchkan petróleo yanqaña nichkan rikaw, chayta dueñoyanqaku, Canadapipis kachkan petróleo, gas, chayta dueñoyanqaku, chay Groenlandiapipis kachkan petróleo, gas, chaytapas dueñoyanqaku, Venezuelataqa riki ñam riki kay Madurota hurquruspa kay Delcy Chavezmanta, Delcy Rodríguezmanta, Delcy Chávez nichkanitaqma, Delcy Rodríguezmanta wawqillaykuna pallaykuna riki ña privatizacionwan riki rantinqakuña riki hinaptinqa ya chaytapas dueñoyanqaku. Ya hinaptin chaynapi wawqillaykuna kay dólar kachkan fracasopi. Ya, dólar kachkan fracasopi. Pero imataq pasakuchkan kay Perupi miki kay tayta Julio Velarde chay dolarta riki mana bajananta dejachkanchu. Kay dólar riki bajanan hasta 2.50, incluso hasta 2 soles wawqillaykuna pallaykuna, porque dólar haykam karqa precion 3.80, pero chay 3.80 mantamiki bajaramun 3.30 man, 3.30 kachkan kunan riki wawqillaykuna pallaykuna, claro, mana riki exactochachu, porque dólar riki suben, bajan, riki, wawqillaykuna, pallaykuna, pero entre 3.30 a 37 chaynam kachkan, riki, kaqaya, riki, kay hayninpa punchaw, por ejemplo, 22 de enero estaba 35, el 24 de enero estaba 26, hasta 26 kamañ bajarusqapas, 25 de enero estaba 26, chaymanta, riki, 27 de enero 34, 3.34, 28 de enero 3.38, 29 de enero 3.34 y ahora 3.37, kunan 30. Entonces, chaymi chay movimiento del dólar. Pero kay dólarmi basta bajanan porque kay dólartam huklaw llaqtakunapiqa paqwayta chinkachichkanku, sarutiakuchkanku, principalmente chay BRICSman perteneceqkuna, pero kay Julio Velardeñataqsi kay dolarizaron. Mientras wakiq llaqtakunañataq mana dolarizanchu, más bien qurita rantichkanku. Quri kachkarqa, ariki, yaqa 5man haypaykuq, kunanqa yaqa 6manña haypaykuchkan uku quri, riki, wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces chaysi chay wakiq Banco Central Reserva huklaw pachapi kaqkunaqa, huklaw llaqtapi kaqkunaqa nisunchik ya, riki, por ejemplo, más China, India, chaynakuna, pero wakiqpas chayna qatipakuqkuna rantichkanku qurita, kay mineral qurita, riki, wawqillaykuna, pallaykuna, sumaq sumaq ladrillo ruwasqachata, riki, oro refinado ninku, riki, chayta. Entonces chaypi chay capitalizakunanpaq, mientras kay Julio Velardeñataqsi mana chayta ruranchu, más bien dólar rantiypi masta dólarta rantichkan. Claro, chaymi que kay Donald Trump riki nimun riki, kay Peruqa OTANmanña yaykuchun nisparaq, riki, kunan haykañas kachkan fracaso, 31 millones de soles chaynas pérdida kachkan, wawqillaykuna, pallaykuna. Kay Banco Central Reservanchikmantam lliw riki chay dólarta rantis, porque chay dólar riki total ya mana servikuqña nichkankum huklawkunapiqa. Incluso mastan wichinqa nichkanku, chay dólar wichirunqa hinaptinqa economía peruanas fracasarunqa nichkanku, wawqillaykuna, panichallaykuna. Chaynata riki chaynallataq Ministerio Público, Ministerio de Educación, mamallama Ministerio Público nichkarqanchik. Ministerio de Educación se publicaykaramun, wawqillaykuna, pallaykuna, de que kunan kay watamantaqa manas warmakuna celularta apanqakuchu colegionkuman, escuelankuman. Yachasqanchik riki kay pandemia punchawmanta warmakunaqa cada uno celular makillaña riki, recreopi celular, clasepipas celular, ni clasetapas atendenkuñachu warma pura chateakuspanku, warmachakunaqa chay tercero, cuarto, quintokunaqa, na sipaschayuqkuna, pasñikachayuqkunaña riki, o qharichayuqkunaña riki, enamoraditos, enamoraditas, Entonces paykunaqa riki chateakuyllapiña tuta punchaw riki mana ni estudiankuñachu riki, wawqillaykuna, pallaykuna, hasta clasepipas chateakuypi. Chaysi riki kunan Ministerio de Educación niykaramun, se prohíbe uso de dispositivos. Apaytaqa apanmansi warma celularninta colegioman o escuelanman, pero previa autorización especial, nada más. Autorización especial kanan, chaynaqa Ministerio de Educación publicaykaramun, así que warmakuna, así que tayta mamakuna, kunan wataqa warmaykichik riki manañam celularta apanankuñachu. Imaynanpitaq chay autorización especial kanja? Sichum chay warma, por ejemplo, nisunchik ya wañuymañawan hapichikun, otaq unqunpas, hinatin unquptin cualquier rato hayaykuna, otaq discapacidad acreditada, porque necesario celular riki imapas haykapas pasananmanta, anchaynapiqa permitisqas kanja. Sanuy sanuy warmaqa manas. Kaytaqa yapachkasunchikmi, wawqillaykuna, pallaykuna, hamuq programakunapipas, necesario, necesario kayta yachananchik riki, wawqillaykuna, pallaykuna, aunque kunanqa riki ñachusmi naqa riki wayra wasinchikqa ripuchakunña riki, chaynallaraqchu conectasqa kachkan imaynaya, más bien willaykamullawankichikman riki. Entonces chayna riki wawqichallay, panichallay, kay celularmantapas rimarillanchik. Chayna kaykamallaña chik kachan rikay willakuyninchik rikaw. Paqarinkunaña mas willakuykunata qipikuykuspa riki chay kamullachkasunchik. Porque ya ahora sí ya son ya 9:18 de la noche. Maschatam quedachaykus rimachaykusun nirqanchikmi justo chaqaya quedaykuspa riki rimaykullanchik wawqillaykuna pallaykuna. Lunes, martes chay chaytañam chay eleccionesmanta rimachkasunchik, chaymantapas rimaykuna kachkanmi rikaw. Solamente adelantito, adelantito nomás ña riki miembros de mesata wawqillaykuna pallaykuna ña riki miembros de mesata sorteaykunkuña, así que chaykunamanta qhawarichkasunchik hamuq programakunapiña riki wawqillaykuna panichallaykuna. Kuna esosaqa ripuchakullanchik pasachakullanchikña. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy.